Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. Bunbunya papa loba abe dino biso di malalanga o letala busu Paulo atili dino Timoteo o bepasi belonde betanu mwemba mulonde mwaba na milalu nde na di malangamo e sele biso di longe di masesa wa aloba. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di masesa nelongi. Alleluia, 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 Amen. Di masesa ponda yese sangwasu na munyenge. Dimonga abato bese bolalo ba edube. Alleluia, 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 Amen. Ndedango ebe dongola bana bongo o jina la Kristo Yesu sangu. Amen. Timoteo nyaboso bepasi betanu mwemba mwaba na milalu oten e tilabena osinyo pe madiba momene nde bolane pe sona mau onyola dibumlongo na o nyola yokolongo la boa. Amen. Bona tete na bona yeye. Man ma lea ma Paulo mayokio bambane bo na jongele na mama bolande biso wonja oko omunyosi ndekem dibina niketiti malea ma Paulo akwadi nde na Timoteo nika ama boa no dibum na mane mambo mapepe asinyo pe buka te madiba akumwe pe onyo sona mau. Nin kanya aliende biso buka te na Paulo aben ponda onyola jala bwam la Timoteo na ponda onyola jala bwam la monya sute. Onyola nika pende omidi mi pepe amatutele no na badikoke misisa onyola nika biala omomene la bolane mamambo nde di lenedimo na abe monya babe na numa topeye nyai na nyai akoko la misisa alangisane na mo titimbe jangame no bolane o esuasu ya mudi apo odikala la bola biso belongisan ba mudi belongisan ba bila ba mudi mutalo bateyanga meno o bene nyai ngena ye na boye na disiben ojanane eyobotoma ya esua ye te kende esua ya moto na momene na awele bekengenge obepoyedi basango. Malia mawenge mesonde na manyolo masu maben nyongasu dinonge ponda ojombwe ya mo ye mbale na longedi yokitabla ne biso nyai na nyai ya mitaka malane biso bola ponda ewo mambo di bole no bia na Má sí mabóŋgwá yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ manyólo másu dí pɔ́ na ó dikala lá kwala ná njíka kwédi ní titi kwedi kɛ́m a ɓá ndóló. Manyólo másu na mléma másu ɓé ndé jabea te tá ɓodínɔ̄ bisɔ́. Bóŋgwa lásu lá má manyólo ó ka ɓwâm lê ndé ó ɓola lóɓa edúɓɛ́ na ó búsisɛ díná láō ó ka nítɛ́ŋgɛ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ bisɔ́ ó nɔŋgɔ póndá ónyólá manyólo na mndî ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wá Yehova lóɓa lá loŋgɛ́ nú ɓodí bisɔ́ yé na eyala bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ paínsɛ́ sɔ́ntánɛ lásu ó léɛ pɛ́ bisɔ́ nɔŋgɔ póndá ónyólá ja lásu lá ɓwâm na nɔŋgɔ lá jaŋgamɛ ónyólá njéená dí maɗánɔ́. Na bíya pɛ́ kɔ́kɔ misisá ná mayá má súleyo bisɔ́ ó ka nítɛ́ŋgɛ́n. Ndé naná dí wɛlɛ ɓɛ́nɛ mɔŋgɛlɛ méná má sibí. Na masɔ́smɛ́ owá pɛ́tɛ́pɛtɛ ónyólá ɓaɓówedi dí njabea dí ɓɛ́ lábu ónyólá ɓá ɓéná ɓé ndáɓo á ɓeboa mikúsa na ɓána ɓá nyúe ónyólá ɓá ɓéná ɓá mātakɛ́ ónyólá ní njɔm tɔ nínɛ̄. Óŋgwánɛ́ bisɔ́ ó bíya manyólo másu, óŋgwánɛ́ pɛ́ bisɔ́ ó bíya kéŋgisɛ mɔ́. Masɔ́smɛ́ wá ónyólá ndáɓo á mbia tɛ́ a ɓéá bisɔ́ jala tanɛɛ́ ó nín ŋgeá. Na sɔ́smɛ́ pɛ́ owá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Túsɛ́ ɓoláŋgɔ́ tête na áō ná mbɛ́ ndé epólósá wúma loŋgɛ́ dí māsɔɓɛnɔ́ e ɓɛ́n pɛ́ epólo ó jamanɛ dí loŋgɛ́ tête na ɓápɛ́pɛ̄ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.